Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Kandang Bangkok Tomboy. Salam satu hobi, sehat selalu buat kita semua. Hari ini kita akan review masalah obat pilek, ngorok, bengkak-bengkak pada muka. Jadi ini pengalaman saya. Jadi dulu waktu pertama-pertama mulanya kenal obat, jadi di saat ayam saya pilek dan ngorok, saya selalu memakai tetraklor. Masih ingat. Jadi waktu itu baru pertama-pertamanya main ayam. Dulu taunya cuman tetraklor. Jadi obat-obat tetraklor, obat ngorok pilek. Jadi dulu saya pakai itu. Sekarang udah nggak pakai itu lagi. Sekarang udah banyak obat-obat yang terbaru. Jadi ini saya pertama kali sesudah tetraklor itu saya pakai doxypet. Jadi doxypet ini saya pakai setelah tetraklor. Jadi obat ini saya pakai untuk obat ngorok pilek. Jadi di sini ada itunya. Tuh. Sesudah ini saya pakai suntik injeksi. Jadi saya sempat pakai injeksi. Saya pakai medoksi. Jadi saya pakai medoksi injeksinya. Saya iringi pakai B-kompleks vitaminnya. Jadi pernah juga saya pakai ini medoksi sama vitaminnya. Terus saya coba lagi di pripet. Jadi saya coba ini juga. Jadi pripet saya pun coba. Udah, ini yang terbaru saya pakai ini Neomeditril. Jadi sebenarnya obat-obat ayam ini sebenarnya semuanya bagus dan tinggal kebutuhan lagi. Tapi kalau cuma ngorok-ngorok biasa, nggak terlalu parah, medoksi bisa. Jadi medoksi ini bisa. Sama pripet. Ini khusus untuk yang biasa-biasa. Maksudnya nggak terlalu parah. Yang ngorok pilek biasa karena cuaca. Cuman kalau udah ada kuman penyakit, bagusnya pakai medoksi sama B-kompleks. Kalau enggak sama pripet. Ini udah termasuk obat-obat yang lumayan bagus dan keras. Jadi saya udah coba obat ngorok pilek dulunya. Udah 6 macam sebenarnya, udah 6 macam kita pakai. Yang pertama kemarin tetraklor, doxypet, terus medoksi plus B-kompleks vitamin, sama Neomeditril. Jadi itu semua obat-obat untuk ayam. Jadi sebenarnya semua obat sangat dibutuhkan oleh ayam, apalagi ayam kita yang kesayangan, yang harganya di atas 200.000. Jadi obat-obatnya ini nggak terlalu mahal. Nah, ini udah ada mereknya. Kalau di sini di Provinsi Bengkulu, pripet 6.000, doxypet satu bungkusnya 3.000. Ini kalau nggak salah medoksinya ini 40.000, ini 10.000 vitamin C ini, dan ini kita baru beli tadi 30.000. Itu kalau di Provinsi Bengkulu. Jadi harganya nggak terlalu mahal, di bawah 50.000 semua. Sedangkan kalau tetraklor di Bengkulu 2.000 rupiah. Jadi harga-harga obat ayam ini sebenarnya tidak terlalu mahal-mahal. Jadi alangkah baiknya kita menyiapkan obat-obat ayam yang murah-murah, karena apabila udah sakit satu biasanya menular kalau nggak cepat dicegah. Jadi pencegahannya harus kita siapkan obat-obatnya. Paling tidak obat-obat seperti tetraklor, doxypet sama pripet. Di yang dua ini kalau udah terlalu mendesak baru dipakai, karena obatnya lumayan harganya dan lumayan keras.
mungkin keras karena injeksi suntik. Jadi alangkah baiknya nggak disuntik bubuk-bubuk, tapi alangkah baiknya lagi obat-obat alami. Tapi karena ini udah kurang lebih 8 ekor yang ngorok pilek, jadi saya harus pakai obat-obat yang lumayan berat, maksudnya berat yang lumayan cepat untuk memulihkannya, jadi biar nggak nular ke yang lain. Jadi itu dulu hari ini, semoga bermanfaat buat teman semua. Salam satu hobi, salam sehat selalu buat kita semua, salam kandang Bangkok Tomboy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.